Bienveni lor nou chaîne pou ankor enn reset an kreol. Zordi, nou pou fer enn reset badia ki bien fasil. Bann ingredian ki nou pou servi se 2 kop besann pir, 1 kop lafarinn normal, 2 ti kouyer disel, enn dizef ki opsionel, lake zwayon ase, enn zwayon ase, enn e demi ti kouyer bikarbonat e delwil pou frir. Avan nou montre zot bann etap, les nou inform zot ki alafin sa video la, nou finn met enn lalis de 10 lezot gato ki zot kapav fer avek samem lapat badia la. Pou koumanse, taminn 1 kop lafarinn e 2 kop besann dan enn bol. Azout 2 ti kouyer disel. Answit, azout enn e demi ti kouyer bikarbonat, lake zwayon ase, enn zwayon ase, enn dizef, e dizef la li opsionel, enn e demi kop delo e melanz tou bien pou fer enn lapat epe. Zot kapav osi azout kotomili ase e lamant ase. Frir li dan delwil so lor dife mwayin. Pandan ki nou badia pe frir, vwasi enn lalis de 10 lezot gato ki zot kapav fer avek mem lapat badia la. Koupe an rondel, zot kapav pas dan lapat badia la, brinzel pou fer gato brinzel, trans dipin pou fer dipin frir, pomdeter, patat dous koni kom batat a Moris, enn gro zwayon koupe an rondel osi, fri-a-pin pou fer gato fri-a-pin. Zot kapav osi met bann laser kouma poule frir, krevet, sosis ou mem fromaz koupe an kib. Osi, zot kapav melanz lapat la avek zwayon rape, pwi frir li pou fer enn gato dan enn zanr gato arwi, e mem prinsip pou lisou rape pou fer gato lisou. Apre ki badia la finn frir, met li lor enn papie absorban e manz li so avek enn satini bien for. Pa bliye pou zot like e partaz sa video la e nou chaîne YouTube. Mersi. À la prochaine.